Chaw te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh, ngaˇ ehˉ nyi hkeh cawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ma ve awˬ pon chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, hkaoˍmonˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˇ shaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ hui caˇ gaˇ ve hk'e pehˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve, cheuˬ ve laꞈ shawnˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, tanˇ piˇ hpehꞈ tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui lehˬ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cawˬ tawˆ la tuˬ yoˬ.